Se mi innamoro, se mi innamoro Signori, vuotatina! Torna l'estate! Vuotatina, no sbirciatina, eh! Stanno a girare! Ingrid! Luca! Se mi innamoro, se mi innamoro Tornano i primi amori Io sono Armando Anna Scusate, mi devo andare Appena sento la nota, aggia zumbac E niente, e niente Tornano gli anni Ottanta Tornano le emozioni Guarda che t'ho visto venderti baciato Con quella nel giardino di casa tua Sparisci! Tornano i sentimenti E a Roma ce l'hai il ragazzo? No Oh, quelle belle le becca sempre tutte lui Mi sono innamorata di uno che crede che sono una ragazzina simpatica Io voglio solo te, ma noi ti amo! Torna alla grande commedia italiana E queste che so? Che so? E so mutande! Mutande, mi dici? E chi è sta zoccola? Io non sono una zoccola La prego No, no Non mi infranca Non mi infranca il mio suo Mi aiuti Che posso fare? Mi aiuta a farmi, dici? Sapore di te Un film di Carlo Vanzina Che fai? Minasso Io ti rovino E io te compio Che fai? Te compio! Io me ne vado Dal 9 gennaio al cinema Che c'è il piglenio al cinema